Allora, io mi chiamo tre merda, tre merda, in video to game, ok, ti ho invitato il rossicone, io ve lo dico, vi faccio schifo, eh Ma che cazzo d'è, porca m***a, oggi, mi ha pisciato la borraccia, ha messo a pisciato sotto che gli pigliessi un gorbo Gli operatori, ah, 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 lì, devo comprare gli operatori, è vero, la scorsa volta dovevo comprare gli operatori Mamma mia, ma quanto tempo è che non gioco a Rainbow Six 6, c'è due settimane Hello, hello, hola, hello, hello man, hello, ma che d'è cambiata qua la cosa qua, hello, sì, cambierò tutto Eh, gli hacker, gli hacker è buono? Dopo lo cambio, dopo ne trovo un altro, boh, non lo so se è buono Hello, ma che è tutti si banno, oh, ma che d'è, oh, dove vai, che è, vai tutta sta gente, che d'è, ma tutti bannati? Ha fatto una straccia Ubisoft, e beh, go, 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 allora, io che cazzo metto, io metto questo Allora, ci vediamo qui Erga, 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 porco, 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 ok, la so chiappata, a rvolo la so chiappata Porca, che cazzo di ringgulù che c'ha sta macchina E vieni, sta qua sotto, eh, appena te vedo, porca Tramite la scansione di chi, di che, di che, porno Ah, è porco dio Eh, stanno dove sto io, qua ci sta sta cazzo di gipetta della porca puttana della m***a qui Questa la gipetta qui, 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 qui Occhio, eh Codiavul mortu Io, roscicone, io, io, con la bomba Eccolo, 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 ci hai visto? Lì, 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 bravo, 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 eccolo Madonna, quando fai cacà, però, vabbè, c'è questa cicraia che è forte Sta lì a sinistra, lì, lì a sinistra, lì dietro, lì dietro, eh È solo, è solo Lì, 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 lì da che parte Madonna, cade la nebbia Che buona E no, Madonna Che botta Dai, faccio cacar cazzo Ma una la siamo vinta, vai Allora, chi piglio? Pregluta? No, capo cianne Non so chi cazzo è Ma è buono capo cianne? La canna, meglio questa L'imbognatura, piglio quella verticale La sottocanna, perfetta Ma che te è una bomba questa? Porco No, ma che te è Ma non spara? Ma perché è cucina? Ma fa male questa? Orca La sciotta, Dio, padre Ma cazzo se scende sotto, che non lo so Ma che è sta mappa da merda? Porco Dio Chi è? Dal tetto, chi era? Porca madre Da dietro, lo sapevo Vabbè, vabbè, vabbè So coglione io, da dietro Ascio, dormite Oddio, che piglio qua? Dormite, Ascio Ascio, Ascio Forte, Ascio Ascio, bella Vai Ascio È forte? Buono Ma dove sta? Oh, com'è all'estero? All'estero All'estero Avversario rilevato all'estero Attendi, eh Ma dove? Oh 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 Oh, no Madonna Vieni, vieni Vieni, vieni Vieni, vieni Vieni, vieni Ma chi è, porco Oddio, che paura Che mi ha fatto pigare Da dietro Da dietro, te l'ho detto Eh, sull'estero Lo si visto? Una madonna No Porca Troia No, ma tu guarda il porco di c***o Quando c***o è rimasto No, vabbè Ma con venti a capire Ma che sfiga è questa? Dai, io Un nemico l'ho rilevato all'estero? Ah, pure sì Tipo, il esiste Levate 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 Tendo Porco di avro Vieni Porco di Porco di c***o Vieni, porca c***o Vieni, vieni Hello Vieni, vieni Porco di c***o Mane, porca c***o No, dove? Ma chi è qui su? Finito? Wuhuuu Dai Ti ha mangiato l'ubisello, eh Che te piglia se un colpo? Dove? Da dietro? C***o No, sta lì, sta lì, sta lì, sta lì Lì fuori, lì fuori, lì fuori C***o, mi ha fatto una cerchinata Mi ha fatto un headshot della madonna Ma fuori da sopra Eh, fuori, fuori GG, manee Vai A c***o duro, cavolo Vittoria è sofferta Ci ha mangiato l'ubisello, eh Ce l'abbiamo fatta Abbiamo messo i crediti GG Eh, big fattura Così, no? Acquista Pacchetto operatori Un po' come minimo mi sto a sbagliare Wuhuu No, madonna Guarda quanti Quindi tutti, me la dati? No, mi sei, a tutti a parte quello nuovo Guarda Ah sì, ce l'hai tutti Pronta? Ah no Sei anni fa ho incontrato una pilota Fammi sentire, fammi sentire Fammi sentire Zit, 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 zit Mi ha salvato la vita Ah Dolore Aspetta, aspetta Saluto Lerio Che è questo? Uh Guzzamine Che è qua? Guarda, guarda Quel simbolo Quagia Cosa significa? Questa giacca era di mio padre Che mette poi un zifone duro La stella del creatore Ha molti significati Amore Saggezza Coraggio Ti sta bene Io devo riportare quest'affare in aria Tu cerca di riposarti Madonna, potevano farle un pochetto più belle Sembrano due uomini Porca puttana Questa mi pare tutto Tranne che maschio Che è? Un lupo Si può mettere un lupo Che succede? Shhh Invece Invece Vitini Che so tanto Morta? Oddio Ma come è stato fatto di Matteo? Ok Tutto qui E dopo che è successo? E' una madonna Perché non glielo chiedi tu stessa? Perché ho visto un video Ma è un film Ma che cazzo è? E' il nuovo operatore questo Quindi è molto tutti gli operatori? Tanto costano mille quelli base Quindi te li fai subito E' ricco di sicuro Oh! Le fa tutte due Oh! Ma abbiamo fatto un'aiuto Ma che cazzo? All'ultimo secondo E' buono! Do sta? Ottimo a tavoli Chi mi ha fatto dalla porta? Ma vieni porco Qui c'è Ma che è la nitrogel? Ma tirato una tril nitrogel Ma che ne m'ha tirato? Orca E' perché? E' vera Raga Arca Nata dove? Da dietro? Ma da dietro! Arca Arca Nata Ma nemmeno voglio vederlo Guarda Ecco Ecco Oh! Ehi! Prendo rumori Ehi! Ciappone Istu barco De z***a E' Ma che ne Ma che si ha mangiato? No cazzo Da Dalla Vascara Bani Come si chiama Ma te sono sparato sulla testa Ma io sono sparato sulla testa Sulla testa lo sono acchiappato Come ha fatto a non morire Che schifo la bomba Ma lo levo la bomba Maestro Questa è forte eh Matteo È forte? Buon un lore Matteo guarda guarda Da dove ho? Questo video è gentilmente offerto da Level up Una bevanda energetica Pensata per i gamer E di altissima qualità Povera di zuccheri Facile da preparare Apri lo shaker Acqua Metti un misurino Shaker E gusta A meno di un euro a porzione Con il codice sconto Pano Link in descrizione raga Da sotto da sopra Da dove? Pano il muro? Porco d***o Eccolo Ma che d***e? No ma voi mi dovete spiegare Che c***o è successo Perché non ho capito un c***o io Oh io giuro che non ho capito niente Eccolo Grazie a tutti